Häerzlech wëllkomm beim drëtte Part vun Amiibo Festival. Et geet virun hei am Mee, Schluss Mee si mer. Mir hunn et alt erëm laang zéie gelooss dat Ganzt. Mir hunn hei 4 Charakteren dës Kéier, 4 Plastiken, eemol de KK Slider, den Resetti, de Schubert an d'Tina. Och méi nei Amiibos nach dobäi. Et geet op d'Spillbriet am Mount Mee. D'Luedezäite sinn extrem laang. Voilà, d'Tina kënnt als lescht hei, huet e bësse méi laang gebraucht aus dem Zuch ze klammen. Jo, de Perry ass erëm de Leader, de Spielleiter. Geet hei lass. Den Text erspuere mer eis, den hate mer eis letzt Kéier scho gesinn. Naja, mir maachen mat Zäitlimit, dir wësst jo, ee Part wäert 15 Spillminutten hunn. 30 Minutten, dat geet och masseg duer. Jo. Wunderbar. Voilà, éischte Mee, en Dag vun der Aarbecht. A wee muss dru gleewen? De KK Slider. Mir bleiwen dobäi, mir halen eis um Positiven a mir boykottéieren d'Rübenpräisser. Wat hei wierklech gutt an dësem Let's Play ass, mir hunn direkt ufank emol d'Rübenpräisser wierklech anescht gestockt, wou mer sonndes ufänken. Glückskekse hei, 100 Sternis waren dran. Dat ass och net gutt fir d'Zänn. Geet virum Schubert. 3 gewürfelt. Wou gi mir hin? Ah, mir gi erof, mir ginn eis Zäit Museknoute sammeln. Jo, vill geschafft, Sternis gespuert, gutt Zënse krut an nach e Kaddo krut. Dat ass schéin, dat gëtt hautzedaags bei eis net méi. An Animal Crossing gëtt dat nach. Dat ass jo kee Grond, ass dat net e Grond fir dat Spill ze spillen. De Resetti, lo kuckt iech en un, ee vu menge Lieblings-Amiibos och. Jo, wann een d'Vergaangenheet Bréiwer geschriww huet fir an d'Zukunft. Jo, net schlecht. Hautzedaags brauche mir dat net. An Animal Crossing mécht een et nach. Voilà, d'Tina, dat lescht hei wat sonndes muss schaffen, dat würfelt eng Eentchen. Voilà, si zwee begéine sech. E Flo entdeckt. An dofir kënnen 3 Museksnouten. Da wësst der jo wat der ab muer maacht. Den zweete Mee. KK Slider, go go go! Eng 5 gewürfelt, kritt erëm eng Museksnout. An et steet och gutt richteg. Jo, d'Lidd virsangen, eppes wat ech net sou gär gehat an Animal Crossingen. Dat hunn ech ëmmer séier gemaach, ech hunn et mer esouguer deelweis randomized just gemaach, wann ech éierlech sinn. Kritt awer hei e bësse Suen dofir. Wat sech dat iwwerleet, de komponéiert dat. De Schubert. Deen ass wierklech och een, deen déi mannst hunn e kannt fir an de Virgänger virdrun, well en ass op der Wii réischt bei Let's Go to the City an der Stad opgetaucht, souz op enger Trap virun engem futtisse Gebai. Dat Schung ze botzen. Jo, hie gëtt gär Sue lass, e wëll seng al Saache verklappen. Muss souguer Gebühre bezuelen, well et Knascht war. De Resetti, mol kucken, wat e bréngt. Eng Eenchen geet net sou gutt schnell viru mam Maulef. A mir maache positiv. Wann s de scho keng Chance am Würfelen hues, da wéinstens beim Sue maachen. Tina, wat kanns du eis ubidden? Hoffentlech och keng Eentchen. Ah, eng 6. Mal kucken, do war schlecht. Do gi mir eng Kéier virun. Voilà, huet scho gelount virun ze kucken. Ah, hatt ass eng Bloggerin anscheinend ginn. Dat ass heutzudags och déi Mode. Haiser mussen dat maachen. Bei Let's Go to the City ass et jo nach fir d'Grazia eng Sklavin gewiescht. An herno huet sech entscheeden, zesumme mat senger Schwëster dee klenge Shop opzemaachen. Uh, et reent, dat ass net gutt fir d'Gittar. Gutt, dass de déi agepaakt hues, KK. Voilà, mir ginn eis Museksnoute sichen. Jo, hie botzt a raumt. An d'Visiteure sinn anscheinend begeeschtert. Ech mengen, se wären awer méi frou gewiescht, KK, wann s de hinnen en Liddche gesongen häss. De Schubert. Gëtt eng Fënnefchen. Awer kee gudden Dag haut, Schubert. Jo, dat hate mer och schonn oft. Du schaffs a weess net wat s de mëss. Dann hues de Kappwéi, muss schlofe goen. De Resetti gëtt eng 5, net endlech geparkéiert. Kann och méi wéi eng Eent würfelen, mee dat bréngt dann awer näischt. Ja, eine Rafflesie. Dat si wierklech, wann s de net laang spills, da kommen déi zustan, dann ass alles verknascht, do steet och de Gaart am Hannergrond. Et ass wierklech schued, datt deen Amiibo net erausbruecht ginn ass. Dee kann och näischt domat mat senger klenger Schaufel. Aitsch, dat war net gutt, Resetti, dat war guer net gutt. D'Tina ass drun. Kritt eng 3. Jo, dat geet säi Wee hei opmaachen. E goldegt Spuerschwäinchen. Jo, d'Leit geheien eppes dran. Mir sinn och emol um Gamemaker probéieren, do hu mer jo eis Meckerkëscht. Vläit leet och eng Kéier déi Suen dran. An Drainer kënnt, ass Mëttwoch. Woubäi e mëttlerweil ëmmer random kënnt, an der Zäit war et wierklech deen ass Mëttwoch just komm. De Rainer, hie verklappt eis Saachen déi kee Mënsch brauch, hei am Spill mol mat senge Kaarten. Am Spill selwer Animal Crossing New Leaf an Co do ass wierklech och nerveg. Jo ech muss fir d'éischt den Amiibo huelen, hat ech scho bal erëm vergiess, meng schwéier Aarbecht déi ech hei muss maachen. Jo, autsch. Dat ass wann een trëppelt, iwwerall kuckt, mee net kuckt wou een hintrëppelt. Clevere Saz, dat gëtt och an der Realitéit. Et ginn och Leit déi fueren da mam Auto hin an hier an dann kucken se net op d'Strooss a mécht kabumm. De Schubert hei kann heen besser, mee jop, hee weess och dat een bei der Rei ageet. Hie geet un de Beach fëschen. De Resetti ass drun. Kritt eng Zwee. An dir wësst wat dat heescht, et geet eng Ronn bei de Rainer. Jo, Kaarte wills de Karten wills de kaufen? Mir kucken eng Kéier, dat ass elo schued fir iech, dir gesitt et elo net um Gamepad. Onverbindleche Preis, Empfehlung, Stänz pro Karte. Mir huelen d'Wohltäterkaart. Dat ass eng Kaart, wou herno alles positiv huet. Maache mer zum Schluss dann eng Kéier, wa mer nach drun denken. Wann net, hues du der 300 Sternis erausginn. Déi dat ass jo souwisou just 1.000 Sternis fir eng Museksnout. Wann et herno schlëmm gëtt, wann déi 300 Sternis wichteg waren, kënnt der jo wierklech de Part boykottéieren. Tina, weis was de kanns. Ass och wierklech klenge Shop, klenge Laden. An dat ass eng Merde fir op New Leaf dat alles zesummen ze kréien. Hatt fält wéinst dat Dreeber an gesäit d'Glückspunkte eroffalen. Geet op de fënnefte fënneften, Vatertag an Däitschland, an och an Animal Crossing, an do kriss du déi Brachnelken an engem Bréif heem geschéckt. Jo, Blummen per Post an eng Enveloppe heem geschéckt. Dat kritt Animal Crossing nëmmen hin. A Musterdorf, jo, de KK huet anscheinend d'Flemm vun der Musek an mécht erfollegräich elo TNS Ilres hei no. Viru geet mam Schubert. Kritt eng Eenchen. Mat dir si mer och fair, mir ginn natierlech erop. Jo, Vatertag an du hues Fotoen. Dat lount sech effektiv. De Resetti, wat mécht deen op Pappendag hei? Eng 5. Jo, net gutt gewiescht dat do. An nach hatt eng Kéier hei huelen. Jo, Fotoautomat geet net. Kriss halt wéinst deng Suen zréck, déi s de da geworf hues. Sechste Mee. Zäit fir e bëssen an d'Zukunft ze gesinn. D'Smeralda huet jo an New Leaf och säin eegent Gebai herno krut, woubäi déi meescht dat och net wossten, wéi dat genau geet. Do hues de och missen eng Stadtverschönerung kréien, du hues missen verschidde Saache meeschteren. An hatt selwer huet och missen 10, 15 mol oder 20 mol an eng Stad kommen, wat och net sou evident ass. Gréng Felder gëtt dann Predict, Predictions hei gemaach. Mol kucken ob mer op ee Feld kommen. Kritt d'Kéikéi et hin? Nep, kritt et net hin. Jo, dat huet d'lescht Kéier méi schlëmm ausgesinn mengen ech mam mam Lama, mam Björn war dat. Dat hei, dat verléiers de wann s de esou dra kucks beim Fettstach. De Schubert. Kritt den éischte Stempel. Wat dat ass, kann ech nach net soen, dat gesi mer hoffentlech gläich. Och kee gudden Dag fir heen. Autsch. Ech hat sou gesinn, dass ee souguer d'Nouten an d'Sue ginn net méi am Ecran gewiss, mee eraus, well e fortgelaf ass vun de Beien. Allez, mir weisen eng Kéier, wat ee beim Smeralda kritt. Resetti weist et eis. D'Zukunft vun engem Maulwuerf. Sidd der prett? Dat do liesen ech net vir, deen Text, dat kritt kee virgelies. Wëllkomm am Zelt vun der Wourecht, vun der Zukunft. Ech sinn d'Smeralda. Du kriss eng Schicksalskaart. Konzentréier dech op déi 5 Kaarten. Hatt mécht elo erëm säin Kiamotata, wat weess ech wat et ass. Eng Sprooch déi kee Mënsch kennt. Voilà, do hunn ech 5 Kaarten engem Gamepad. Ech huelen déi an der Mëtt. Mal kucken wat et ass. Do gesitt dir se och normalerweis. Jo, Turtle an Oldschool ägypteschen Turtle nenne mer et emol einfach. Hohepriester. Du hues elo eng Woch Zäit, wou s de, wann een eng 5 würfelt, kriss de Glückspunkt. Dat ass net schlecht, Rosette. Domadder kriss de vläit nach däi Comeback. Möge das Schicksal mit dir sein. Tina, et ass un dir. Kritt eng Zweetchen. Ah, mir ginn hei, da kriss de vläit zwee. Zehnmol den Stempel, well jo ganz wichteg ass beim Vinci, deen hat mer och scho lescht Kéier. Kritt eppes ze iessen, ass frou, just den Konto vum Tina ass net frou. De siwenten. An hie kënnt och nach, well et sou flott ass. Da kënnt een an Paart einfach erëm net virun. Da misst och eng Optioun wierklech an e Spill ginn, dat sou Trollgréng Felder net erlaabt wieren, ganz éierlech. Samsdes hat mer scho lescht Kéier, hoffe mol dat mer elo méi evitéieren, woubäi ech dat onwahrscheinlech soen. Kucke mer wat mer hei würfelen. Kritt eng 6, mir gesinn nach net wou een hikënnt. Oh, mer hate Chance. Oh, hie ka gutt Ballonschéisse maachen. Kritt 100 Sterne, huet sech gelount. Viru geet mam Schubert. Kritt eng 4. Keng Chance fir de Resetti. An och keng Chance fir de Schubert. Hee muss sech elo dee Witz unhéieren. Ech hoffen, dir sëtzt erëm gutt. Du leist an schlechten Witzer. Dat seet heen, grad heen erëm. Voilà, kuck mol wat mer kréien. Mir kréien eng Dräitchen. Kréie mer déi Kaart, mengen ech, vun em. Oder wat mécht e schonn, ey? Erziel de Witz. So, passt op. Ja, dee mam drëtte Rad um Wagen hat mer lescht Kéier schonn. Dat ass bëssen enttäuschend, Nintendo. Wat gitt der mir scho rëm dee Witz? Wat gitt der menge Viewers dee Witz rëm? Voilà, dach, e kritt awer déi Kaart. Okay, da sinn ech berouegt. Da hat ech dat awer net sou schlecht gelies. Jo, dat war et vun him. Bis eng aner Kéier, hoffentlech net. Resetti, weis mer wann ech giff, dass du gutt würfele kanns. Ah, okay. Bon, ëmmerhin, e kënnt net op Déngensfeld. Dat huet och säi Virdeel gehat. Jo, Muschele gi gesammelt. E fënnt e Kriibs, dat ass jo och an New Leaf agefouert ginn, dann déi och tauche kann. Fannen ech perséinlech net schlecht, just leider schued dann der just 20, 25 oder grad 30 Meeresfrüchte deemools krut huet. Tina. Jo, huet eng gutt Affär gemaach, muss keen Samseltwitz lauschteren, dat hat mer och scho mam mat de fake gefakte Biller do een Museumsstand opzemaachen. Kritt awer Suen dofir. Sou, et ass Sonnden, de Rübenmarkt, an dir wësst, an engem Let's Play, dee gëtt boykottéiert. Den 8 Mee, et ass Mammendag. Ech fannt just schued, dat d'Spillbriet do näischt Spezielles mécht. D'Sigrid hei, jo, do mécht elo verschenkt eis jo da fir d'éischt. Déi gi lo par Definitioun an dësem, am nächste Part dann ebe gewisen, dat se direkt verklappt ginn. Mir kafen nix, nix kaufen, nix kaufen, nix kaufen, mer si fäerdeg. Jo, an Zwëschenzäit kanns de erëm verschwannen. Äddi an tschüss. De KK ass dran. Maache mer nach deen heiten Dag, dann hu mer vläit bësse méi wéi 15 Minutten am éischten. Hie kritt nach säi Stempel. Schéngt wierklech hei Battle tëscht him an de Shura ze ginn, mee ech soe mer nach näischt ze fréi. Wéi gesot, do ass schonn d'Quittung. De Shura, weis wat s de kanns. Kritt 26, kritt och e positiivt Feld, dat huet sech rentéiert. De Resetti geet sech hei och nach wichteg Glückspunkte erëm sichen. Mee wierklech mat senger Kaart, et huet em näischt bruecht bis elo. Kritt nei mol wéinstens, ech mengen et sinn der 5, voilà. Ass rem bëssen am Feld drun, kritt nei och nach eng Kéier Glückspunkte. Nelken, do si se jo fir Mammendag. Do sinn déi rout kriss fir Mammendag an déi rosa kriss fir Pappendag. Ob dat eng Bedeitung huet oder net, dat musst dir entscheeden. Kritt 3 Museksnouten, ass zréck an der Partie dran. Gutt gemaach. Viru geet hei mam Tina. Dat mécht och e klengt Comeback elo nach passend zur Hallschent. Voilà, mir gesinn dann och wat fir e Stempel et ass. Gëtt Villager Meedchen mat enger Blumm dran fir Mee passend. Net schlecht gemaach. Ech soen iech da Merci fir d'Kucken an viru geet am nächste Part nom Schluss. Bis dann.